Mincha vischnanca ha incumbensas fitg diversifichadas. Per pudair finanziar quellas senza che las finanzas vegnan en ina situaziun critica è necessaria ina planisaziun ed ina direcziun prospectiva. Quai è in'incumbensa directiva da la suprastanza communala. Las responsabladads. La suprastanza communala prepara las decisiuns per finanzas persistentas, coordinescha process da planisaziun e presenta la planisaziun da las finanzas alla radunanza communala u al parlament. L'administraziun communala la sustegna operativamain. Quella ha per exempel l'incumbensa da procurar per informaziuns u d'elavurar prognosas e calculaziuns. En certas vischnancas sustegna en pli ina cumissiun per la planisaziun da las finanzas la suprastanza communala. Per exequir sias incumbensas stattan a disposiziun alla suprastanza communala differents instruments da planisaziun e da direcziun. La strategia communala. Cun la strategia communala determinescha la suprastanza communala il rom e las finamiras per il svilup dalla vischnanca a pli lunga vista. Igl ha era plazza per visiuns, uschenavant che las han schanzas da vegnir realisadas e n'èn naginas utopias. En il cas ideal includa la suprastanza communala en l'elavuraziun la populaziun, autras autoritads u ulteriuras gruppas en mira. Il program da legislatura. Sa basond sin las finamiras dalla strategia communala a media vista elavura la suprastanza communala il program da legislatura. A maun da quel determinescha ella mesiras e finamiras concretas per ils proxims dus fin quatter onns. Il program da legislatura cuntegna finamiras politic-finanzialas mesirablas, sco per exempel l'autezza dalla taglia e dallas taxas, ubain il svilup dal chapital ester. Il plan da finanzas. Sin fundament dal program da legislatura elavura respectivamain actualisescha la suprastanza communala mintg'onn la planisaziun da las finanzas. Ella dat ina survista da las expensas e da las entradas prognostichadas da las investiziuns currentas e planisadas sco era dal basegn futur dal chapital da terz. La planisaziun da las finanzas gida la suprastanza communala da vesair a temp il svilup da las finanzas, da prender mesiras en cas da basegn ed uschia cuntanscher finamiras politic-finanzialas. L'elavuraziun dal plan da finanzas. La planisaziun da las finanzas sa basa sin differentas supposiziuns, prognosas e calculaziuns. En in emprim pass definescha la suprastanza communala las datas fundamentalas areguard las finanzas e la politica economica relevantas per la vischnanca. Quai èn per exempel midadas da la lescha sin plaun federal e chantunal u il svilup da la populaziun. En in segund pass elavura ella in plan d'investiziun cumplet e realistic. En in terz pass prognostichescha ella expensas ed entradas per l'orizont da planisaziun. Sco basa per la prognosa pon per exempel servir plans da plazzas, contracts, stimaziuns dals custs u entradas da taglia prognostichadas. Tut las informaziuns ed ulteriurs videos davart il tema chattas ti sin la pagina web da l'Uffizi da vischnancas.